Beking kue kering Nutella keju for hari raya. Yuhu, halo semuanya, baku dapa lagi deng kita pe video keseharian. Orang Manado pake bahasa Manado biar nyanda di Manado. Sebelum kita mo beking cookies hari raya, napa kita mo se jumur jo dulu ta pe bed cover, selingan sadiki iyo to. Karena seberapa hari ini mendung trus, kong ini hari tapa skali tu matahari ada ba sopu sadiki. Jadi laju-laju ta mo se jumur ini bed cover ada dua. Padahal ya kang kasi ini depe matahari so mulai ba maso ulang di awan-awan do eo. Cuma katu biasanya yang ja ujang siang-siang, ini so berapa hari ini so nyanda ujang-ujang tu siang. Ya, depe cuaca cuma bamendung-mendung bagitu no. Memang katu so cuaca Desember kang, musim ujang-ujang. Jadi biar tu matahari babasambunyi timbul tenggelam, yang penting kita mo se jumur jo dulu di luar ini bed cover, biar cuma nda lama so lumayan. Nah, abis kita bajumur di bed cover, kembali ke laptop. Napa kita so se sadia ini bahan-bahan cookies di atas meja. So ada bahan-bahan cookies laeng, mar kita ada tamba blanja kwa. Lumayan skarang depe harga kang, oh tolong. Sebenarnya kita nyanda talalu planning sih mo babeking cookies, karena kebetulan kita pe oven le lagi baheng-heng sadiki. Kemarin itu ta pe oven sempat ada cacat sadiki kendoon, belum riki baking, mar boleh jo kita mo akal-akang. Kita mo langsung proses ini mo beking Nutella keju. Pertama-tama napa depe bahan ngoni lia, ngoni baca jo sandiri ne. Ini mentega kita da pake Wijsman tambah Hofmann dengan margarin. Baru kita tambah deng satu kuning telor dengan gula alus sesuai yang kita so tulis ini, kong kita se kocok sampe jadi rata. Nah, kong ini depe bahan kering, tinggal kita se tambah bagitu, kong se kocok-kocok ulang karena tu pengocok so nda mampu, terpaksa kita uleni pake tangan. Nah, napa dia? Ini pengocok ini katu kwa nda mampu tu kalu for adonan keras bagini. Yang penting kwa depe tujuan for mo se campur rata samua ini adonan sampe dia jadi bagini, so boleh mo bentuk-bentuk dang. Nanti kan kita mo se bulat-bulat to. Kiapa kita sarankan ngoni pake Wijsman supaya katu depe rasa memang premium kong enak dang. Jadi tu mantega kita ada campur Wijsman 50 gram dengan Hofmann 50 gram. Hofmann ka apa itu depe nama? So lupa lagi. Lanjut ini kita mo takar dia pe per biji dang, ini Nutella keju. Kita pake sendok takar ini 75 mili atau setengah sendok makan. Eh, sorry, salah, 75 gram sto ini kalu nda salah. Pokoknya pake sendok takar bagini. Depe tujuan katu supaya sama rata to depe bulat-bulat dang. Jadi kwa kita beking satu-satu jo dulu bagini. Ukur kasana dulu satu baki, kong kita mo proses depe sisa nanti berikut. Jadi ini satu adonan, kalu mo beking cookies Natal khas orang Manado yang satu toples tinggi-tinggi, musti beking dia pe takaran empat kali ini ne. Karena ini cuma untuk dua toples yang 500 gram yang mika-mika dang, ngoni tau to. Jadi kalu ini takaran 75 gram yang setengah sendok makan kita da pake sendok takar itu, dia mo jadi 60 biji kurang lebih. Itu kalu taru di mika yang biasa di Jawa sini kwa biasa dorang ja pake mika-mika bagitu to, kalu ja ba taru-taru cookies hari raya bagini, dia muat dua mika. Nah, so itu kita da bilang tadi kalu mo pake toples orang Manado yang, oh tolong, basar-basar itu tinggi-tinggi dang, toples kaca, ngoni musti beking sekitar ampa sampe lima kali lipa dari kita pe resep bahan-bahan ini dang. Serta kita so bentuk-bentuk kong so taru depe Nutella, ini kita bakar di kita pe oven. Kita so tulis dia pe lama deng depe suhu oven ne, ngoni tinggal iko jo. Nah, napa dia so jadi tu cookies Nutella keju, dia pe warna sadiki bacoklat, tergantung katu torang pe selera masing-masing mo bakar berapa lama. Asal jang sampe angus iyo to. Kong mari jo, kita mo icip-icip ni Nutella keju ini, ngoni tau depe rasa mantap skali. Padahal baru pertama kali kita beking ini cookies, jadi berarti ini cookies gampang skali kalu ngoni mo beking. Satu kali beking langsung jadi, depe cara cuma pe gampang. Iko jo tu kita da bilang tadi. Jadi oke, bagitu jo dulu kita pe video kali ini. Terima kasih so ba uni, like, comment, deng share kalu ngoni rasa ini boleh membantu pa ngoni, kase resep pa ngoni for ngoni mo beking cookies Natal. Dadah!